hais tias koj caij sab qab ces kuv yuav nrog koj sib tw kom txog hnub kawg, koj puas hnov? Koj nrog kuv sib tw ces koj nyob tom dev pob tw xwb, koj puas hnov? 没有撤退可言。 Kev ncaj los koj twb qab ces niam ruam. 我操，这年轻人，这胆儿也太大了，这。 Hmo mas tsis caij tsheb ya ntoo tiag. Ub los, hais tias hnub no lawv rov qab sib tw thiab me ntsis. Wb rov qab sib tw, niam yim tes hau no. Niam kuv niam. Nrog kuv sib tw tsav tsheb ces koj nyob tom dev pob tw xwb. Koj hais tsis koj, tsis tau sim, tsis tau paub, sim. 没有撤退可言。 我操，这年轻人，这胆儿也太大了，这。 走。就像精神病似的。 哎呦我的妈！ Ob hnub tas los kuv tau swb koj, tab sis zaum no kuv yuav sib tw kom mus txog hnub kawg. Nrog kuv tuaj no lawm ces koj ces chav qab kiag xwb. 我操，这年轻人，这胆儿也太大了，这。 你别笑。Oh my god. Lawv yeej, yog luag, lawv yeej cov yeej kim os, koj ib tiam neej ua zog los yeej khwv tsis tau hauv na. Koj tsis tau haus, koj laus tas ham lawm, tsis txhob haus cov yeeb no. Mus lawm. Peb tuag ntag. Kuv mus tsev lawm na, koj mam nyob. Yog ib koj qog tsis tau mus li. Cheem kuv dab tsi, kuv twb mus khi tsheb pog nram Hub Yaj los na, qhov no ntshai. Cheem koj los koj tsis mloog thiab, kuv kav liam koj na, kuv tsis cheem koj lawm. Leej twg tau koj kom cheem yog txav teb. Yog koj puas yog tus lawv ib txwm cab cab tias Hmoob siab ntxhais nkauj ntxawm zoo zoo nkauj leej twg pom ib muag leej twg qau dib dawb. Es Nuj Nplhaib nim yuav kiag tau koj los lawm tiag. Es luag puas ib txwm hais tias koj yog tus nim txawj txawj cog tau tej niag thaj teb taum loj loj zoo zoo es nim zoo zoo coj hluas nkauj mus ua paum los. Nim Xeev Laus tus me ntxhais Hmoob siab ntxhais nkauj ntxawm, koj puas paub tias txij no kuv tus npawg Nuj Nplhaib yuav kiag tau koj los ua nws tus txij nkawm lawm ces peb ces tsis xav yuav poj niam li lawm tiag, thiaj li tseem ua yawg laus tav no mog. Cov muaj plhus hais li ntawd xu siab tshaj. Ho tsis hais tiag los mog, es ntxawm peb puas muaj txoj hmoo tau tuav nej ib zaug tes na? Ntshe koj npau suav xwb os. Txhob hais li ko mas ntxawm, koj paub tias thaum koj luag hnyav zoo nkaus lub hli ntsa, thaum koj luag ntxhi zoo li lub hnub ci, ua rau kuv mas qaug siab lem xwb ntxawm. Koj ua dab tsi koj rau kuv tus poj niam los? Npawg Nuj Nplhaib tsis muaj dab tsi, twb yog koj cia niam tij ua noom no es kuv xav pab xwb na has. Pab ces pab los mas koj xuas kuv poj niam pob tw dab tsi? Twb tsis tau xuas.